Awor cu nos a caba di finalisa e bishita di secretario di Estado Alexandra van Huffelen, e programa cu gobierno di Aruba en todo caso ta envolvi cu ne. Nos a cuminsa cu e conferencia di hende muher fuerte ainda. Despues nos tin reunion na bestuurskantoor, pa ami cu ne so, nos a reuni riba algun tema. Despues, e tabata kier papia tambe riba, por ehempel, Parkietenbos, anto minister Ursula Arends a bin acerca, dor e ta encarga cu Parkietenbos. E kier sa tambe con bon prepara nos ta riba COVID, y ora minister Dangui Oduber a bini pa duna kico tur nos ta haciendo pa prepara nos mes. Minister Arends por a contesta e ora kico ta e plannan cu Parkietenbos y cu nos meta ta pa 1 di augustus cera Parkietenbos y kico ora nos bay haci. Tambe tin cierto pregunta na riba e conseho na di CFT, cu manera nos tur por mira, ultimamente ta birando mas critico y esey minister Xiomara Maduro e ora a duna su parti na nos yega na hopi bon palabracion di trabou. Ami mes tambe a papia cu ne tocante di recorte di salario, mi a brief tocante di condicion, mi tanto tin e placer di haya di parlamento a caba un carta cu nan a informa mi di resultado di reunion di ayera, esta cu parlamento su mayoria ta di acuerdo cu si berdad politiconan mester keda corta 25%, basta cu empleado publico haya nan 5% back, nan ta di acuerdo cu esey, esta mayoria, no tur, pero e mayoria si. Y pa loke ta trata e otro exigencia of condicion, cu e ley di Wever-Croes-norm, esey nan a informa mi cu ta trata otro luna. Mi a informa secretario di Estado di esey, ta satisfecho cu esey, y mañan tin Rijksministerraad caminda ta trata e tema aki. Asina nos a trata diferente punto, mi a bisa mi ta atras un bishita hopi exitoso, y principalmente e conferencia awe mainta, cu ta uno sumamente inspirativo, y manera mi a bisa, importante ta pa nos traha confiansa, pa nos traha relacion, y mi ta mira cu awor aki nan cu hopi mas optimismo, mi ta mira cu nos bay sali for di e problemanan cu nos tin.